Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Es un gusto saludarles. El siguiente video les mostraré brevemente el contenido de estos monitores que ustedes podrán ver en pantalla. Obviamente ya lo sacamos de su caja porque lo único que trae cada monitor es su fuente de corriente, aquí presente, ok, su fuente de corriente y las indicaciones y garantía de cada monitor. Ok, aquí podrán ver que tenemos, pues nosotros ya tenemos aquí nuestros cables balanceados, pero esos los deben de comprar por separado. Ok, esos no vienen en la caja, no vienen en el paquete, no se piden, bueno, más bien sí se piden aparte, se van a comprar aparte, pero eso ya es independientemente del gusto de cada quien. Ok, bueno, el video simplemente es para presentar el contenido de estos monitores y sobre todo para escuchar y recomendar lo que nos podrá proporcionar la magnitud de estos monitores, si son de calidad alta o baja, de acuerdo ahorita a lo que podamos escuchar en nuestra prueba de audio, ¿ok? Bueno, ahora sí ya tenemos conectados nuestros monitores y daremos paso nada más brevemente a escuchar cómo suenan. Esto lo estamos poniendo a nivel medio de volumen que tienen atrás los monitores, pero pues no es gran novedad ya que ya estos monitores de gama alta pues ya presentan independientemente su volumen independiente, valga la redundancia. Ok, entonces escucharemos.